Apwoyo tutwal in dano ma imaro tutwal dok itye ki ngec matut ma mako tekwaro. Apwoyo in i yub ni eni. Sheikh Khalil, apwoyo tutwal ni ipe kwedwa ki abembem ducu ma anenowu kany lutwa. Apwoyowu, amotowu, abem. Pwoc madit ma loyo ducu amito ami bot omera Dokta James Lam Lagoro pi tic matek ma itiyo, pi lanen ma inyuto, pi yo ma itye ka banone. Apwoyo dok apwoyo adada ki apwoyo tutwal Mego Rose ma omako cinge ni rit weko ticci eni ocobbe. Apwoyo tutwal apwoyo wun ducu. Kare odiyowa. Gin ma amito lokone dong pe tye acel aryo adek, ento kare odiyowa cok dong caa 11. Ci dong abeloko ladit but wiye wiye keken, wiye wiye keken. Mukwongo, yam tye kaka mo. Wi lobo-ni ene-ni. Kaka-ni eno-ni onongo ngec ma meggi tye matut adada. Kwirgi dong pe pore ki pa jo mukene. Kit ma gipwonyo kwede, gijulo kwede ki lutinogi, kit ma gicito kwede i dwar, gicito kwede i lweny, tela ki nenogi dong tye mabor ma pe wacce. Dok bene tekwaro ma megi, kono myelgi, kono wergi, kono dodogi pe tye kaka mo ma pore kwedgi. Kaka eni onongo tye i wi lobo kany. Lebgi, lacoc mo acel i kingi owaco ni lebgi onongo bur calo gin ma icamo imwonyo mini kero. Kaka eni-ni onongo tye. Kaka eno-ni tedo ma megi pe pore ki pa jo mukene kulu pe pore, kulu pe pore. Kaka ni eno-ni en aye lwor ma i dyere-ni ma dong tin kilwongo ni Acholi. Ka kare tye onongo Ka kare tye dong, wakwero ni nying Acholi-ni obino nining? Pien nyingwa kikome kaka Luo. En Luo acel ma tye i Kenya, Tanzania, tye i Cudan, tye i Ethiopia. Luo acel-li. En oweko kilwongo ni man eni Luo ma i dyere. Pien mukene tye tung kuca, mukene tye tung kaca. Ento en kaka-ni ennu-ni, ma onongo ngec ki kwir ki tela ki mot ma kimiyo botgi pat ki pa kaka mukene-ni, kaka-ni ennu-ni tin ma waloko-ni ginwene anweya, tek wigi dong peke, gikere akera. Gitye ki lewic wa nyinggi pe bene mito ni kilwong. Lutino kwangi ka inongo i kin piny mapat pat imoto en ki lebgi ni gimwonya wa. Pe gimito luwotgi onge ni gin lwor en ma i dyere ma naka nen awaco ni giloyo jo mukene weng ni enoni. Acel lokke ni. Kaka tek wic ma onongo gitye kwede-ni, dong gubedgi odoko jo ma lwor. Kerogi dong peke, ginwene dong anweya, pe gitye ki awaka ma yam onongo gitye kwede-ni. Meno ka ma kakane dong tye iye eno ba. Ento eni pe obino pire kene, pe timme pire kene. Man lok ma kipiko, kinwoyo, kipiko, kiroyo, kinwoyo, lok madongo, goba madongo mudwalle, munywenne. Ma i leb munu kilwongo ni ngo? Kilwongo ni ngo i leb munu? Well, tye nying mukene mapek loyo meno pe abiwaco. Pe otimme kene, kipiro. Kiyubo pien en kero ki kwiri ki ngec ki tela moni ni lugwok jo mukene pe weko giwinyo maber. Ci dong oweko kipiko i wigi wek gin kikomgi dong gucak nenne calo. ki jo ma dong gikonygi peke, ma gidong cen ma tekwarogi ma gin mo ma omyero gubed ki awaka ki tek gudo iye pe. Meno lok mukwongo ma amito ni ocwiny ba. Ci dong ladit Rwot, tic ma pire tek pien wa lutino pa jo-ni eno-ni, ladit owaco jo ma tye gidwayo wigi pe dong gingeyo tekwaro ma tyen lokke ni pe gingeyo ni gia ki kwene, pe gingeyo lok mukwongo ma awaco-ni, ni jo ma megi kwarigi.